Unit 30. What have you done? Conversation. Listen. I want the letter to Mr. Johnson. I've just typed it. Here you are. And the letter to Mr. Bailey? I haven't typed that one yet. Has Mr. Davis telephoned? No, not yet. Francis, you need a new secretary. Yes, I do. I haven't got a secretary. Jane's gone. She's got a new job, and I'm very busy. I've typed 25 letters today. Now repeat. I've just typed it. I haven't typed it yet. Has Mr. Davis telephoned? I've typed 25 letters today. Conversation. Listen. What work have you done? Well, I was a nurse for 6 years. Then I worked in a bank. That was a few years ago. And now I'm a secretary. How long have you been a secretary? I've been a secretary for 1 year, since last August. You've been a secretary for 1 year. In London? No, I worked in Manchester for 3 months. I came to London 9 months ago. So, you worked in London since last November? Yes, that's right, Mr. Matthews. Now repeat. How long have you been a secretary? I've been a secretary for a year. I've worked in London since November. I worked in a bank a few years ago. Conversation. Listen. Do you like your new job, Jane? No, I don't. What are you going to do? I'm going to work for Francis again, next week. Is he here? Yes, I'm here. Jane says she's going to work for you again. That's right. And I'm going to open another bottle of wine. Cheers. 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 Now repeat. I'm staying with friends this weekend. I'm going to stay with friends. What are you doing this evening? What are you going to do? Unit 30. What have you done? I want the letter to Mr. Johnson. I've just typed it. Here you are. And the letter to Mr. Bailey. I haven't typed that one yet. Has Mr. Davis telephoned? No, not yet. Francis finished a new secretary. Yes, I do. I haven't got a secretary. Jane's gone. She's got a new job, and I'm very busy. I've typed 20 letters a day, 25 letters a day. I want a letter to Mr. Johnson. I typed it. Here you are. A letter to Mr. Bailey. I haven't typed that one yet. Has Mr. Davis telephoned? No, not yet. Francis finished a new secretary. Yes, I do. I haven't got a secretary. Jane's gone. She's got a new job, and I'm very busy. I typed 25 letters today.
I want the letter to Mr. Johnson. I will just type it. Yeah, here you are. And the letter to Mr. Bailey. I have I have not typed that one yet. Has Mr. David telephoned? No, not yet. Francis, you need a new secretary. Yes, I do. I have not got a secretary yet. Jane gone. She got a new job and I'm very busy. I will type 25 letters today.ก็เหลือ2 คนนะ ต้องนะ อะไรผมต้องการจดหมายที่ถึงคุณจอห์นสัน ผมเพิ่งจะพิมพ์มันเสร็จเองครับ นี่ครับอยู่ที่นี่ น่าจะหมายถึงคุณเบลเล่ ผมยังไม่ได้พิมพ์ฉบับนั้นเลยครับ คุณเดวิดโทรมาแล้วหรือยัง ยังไม่ได้โทรมาครับ ฟรานซิสคุณควรต้องมีเลขาคนใหม่นะ ผมเห็นด้วยครับ ผมยังไม่ได้เลขาเลย เจนก็ลาออกไปแล้ว เธอไปได้งานใหม่ แล้วผมก็ยุ่งมากเลยด้วย ผมพิมพ์จดหมายตั้ง25 ฉบับในวันนี้ทำอะไร Jane has gone. เจนได้ลาออกไปแล้ว I've typed 25 letters. ผมได้พิมพ์จดหมาย25 ฉบับ Has Mr. Davis telephoned? คุณเดวิดได้โทรมาหรือยัง I've just typed the letter to Mr. Johnson. ผมเพิ่งจะพิมพ์จดหมายถึงคุณจอห์นสันเสร็จเองครับ James just got a new job. เจนเพิ่งจะได้งานใหม่ I haven't typed that letter yet. ผมยังไม่ได้พิมพ์จดหมายฉบับนั้นเลยครับ Jane hasn't gone yet. เจนยังไม่ได้ลาออกเลยครับ Have you typed that letter yet? คุณพิมพ์จดหมายฉบับนั้นหรือยัง Has Jane got yet? เจนลาออกไปแล้วหรือยัง I'm still typing it. ผมยังพิมพ์มันอยู่ Jane's still here. เจนยังอยู่ที่นี่ I've already typed that letter. ผมได้พิมพ์จดหมายฉบับนี้ฉบับนั้นเรียบร้อยแล้ว Have you telephoned Mr. Davis? No, I haven't telephoned him yet. So, Mr. Brown. Brown. The table. It's still cleaning. And here.
What? ไอ้แฮปเขาบอกว่าใช้แฮป ก็ใช้แอปคีย์ไทป์เลือก Where you? Number 2. ไหนเนี่ยทำอะไรเหรอแล้วไม่ต่อแค่นั้น have to เป็นท้ายแล้วมันชื่ออะไรก็ชี Or you can you can use just like this. I want the letter to Mr. Johnson. I just typed it, or she just typed it. So เปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยน ไม่ถึงคอนแล้วเลย ล่วงหน้า คอน สรุปว่าข้อ เขาอยู่ข้อสองอยู่ ก็สองขีดคอน ข้อสาม เขาได้เสียบเลย ข้อสองก็ถ้าลองถามว่าแฮชชีท้ายเจบอกว่าก็ให้ตอบว่า she just ท้าย ก็รู้แล้วนี่ so in number 3, have they gone to Manchester so they didn't go yet, ข้อสี่ or they go because if you use yet, if you use yet, that means that it's not already happening. It's not happening yet. For example, did you eat your lunch? Not yet. So it's not yet happening if you use yet. Usually they use yet if it's not yet happening, but I think some of the sentences you can use yet, but I don't know how. For example, here, I haven't typed it yet, so it's not yet done. Or here, they use yet again for no, not yet. So not yet, already done. So here, number 4. Yes. You can answer. Yes, I already made it. Here, have you eaten your lunch? Do you still eat? Yes, do you still eat? For you, what's this? later Yeah. Waiter, and this one is later. So
So to construct a sentence by using these words. So what's the sentence here? Let's continue. ค่ะจ้ะดีละอยู่ไหน นี่หมูเม่ง เอ้ยพันทิปไอพันทิป What work have you done? Well, I was a nurse for 6 years. Then I worked in a bank that was a few years ago. And now I am a secretary. How long have you been a secretary? Can you? I will be a have been a secretary for 1 year. Since last October. You've been a secretary for 1 year in London. No, I work in Manchester for 3 months. I come to London 9 months ago. So you've worked in London since last November. Yes, that's right, Mr. Matthew. คุยกับการจริงแล้วก็คุยกับมิสเตอร์แมทธิว นั่นแหละสิ อ้าวไปไหนแล้วปาร์ตี้ไปไหนนะแล้วคุยกับใครนะ เรียกชื่อผิด Lost work have you done โอ้ยดูที่โกงอ่ะ ไม่พวกนั้นเป็นผู้หญิง อันแน่แผลสีข้างแล้วไม่มี Yeah เว้ยไม่ต้องแย่งกันดิเสียสละให้พี่เป๊ป โอ้โห Well, I was a nurse for 6 years, then I worked in a bank that was a few years ago, and now I am secretary. Long have you been a secretary I have been a secretary for 1 year, since last August. you been a secretary for 1 year in London No, I worked in Manchester for 3 months. I came to London 9 months ago. so you work in London since last November Yes, that's right, Mr. Matthew. ดอกจันบอกมิสเตอร์แมทธิว น่าจะชื่อพันทิปแมทธิวก็ได้ ชื่อนั้นเขาจะเรียกนามสกุล ไม่ค่อยเห็นคนนั้นคนแมทธิว Another one. Or what's that time? ภาษาไทยภาษาไทย เคยทำงานอะไรมาบ้างครับ เอาดิโอ้ยไหนเดี๋ยวคนละครึ่งนะดิฉันเป็นพยาบาลเราอย่างดีค่ะอ่ะต่อตอนนี้ฉันก็เคยทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งตั้งแต่ประมาณ2-3 ปีมาแล้วในตอนนี้ฉันเป็นเลขาอยู่ค่ะ คุณได้ทำหน้าที่เลขานานเท่าไหร่ครับ ดิฉันเป็นเลขามาได้1 ปีแล้วค่ะ เรื่องเดือนแต่งงานที่แล้ว เลขามา1 ปีแล้วในลอนดอน ไม่ใช่ค่ะดิฉันทำงานอยู่ที่แมนเชสเตอร์3 เดือนดิฉันมาลอนดอนเมื่อปลายเดือนที่แล้วค่ะ ตกลงคุณได้มาทำงานอยู่ที่ลอนดอนเป็นเดือนจริงใช่หรือว่าจะที่แท้
แล้วค่ะคุณแมทธิว I've been a secretary for a year. ดิฉันเป็นเลขามาได้1 ปีแล้วค่ะมีจิ้มตรงนั้นนั่นแหละ I've been a secretary since last August. ดิฉันเป็นเลขามาตั้งแต่เดือนสิงหาที่แล้ว Last year. ปีกลาย เดือนที่แล้ว Last month. เดือนสิงหา August. วันจันทร์ Monday. 1 ปี อ่านภาษาไทยก่อน A year. 1 เดือน A month. 2 สัปดาห์ 2 weeks. 3 เดือน 3 months. How long have you been a secretary? คุณเป็นเลขามานานเท่าไหร่แล้ว I was a nurse for 6 years. ดิฉันเคยเป็นพยาบาลมา6 ปีค่ะ I was a nurse for 10 years, from 1962 to 1968. ดิฉันเคยเป็นพยาบาลมาเมื่อ10 ปีที่แล้วจากคริสตศักราชใช่ไหม1962ถึง1968 I worked in a bank a few years ago. ดิฉันเคยทำงานที่ธนาคารมาเมื่อ2 ถึง 3 ปีที่แล้ว So here, นานเท่าไหร่ why to why ทำไม few year this means a few years. How long have you been a secretary? นานเท่าไหร่ I've been a secretary for a year. I've worked in London since November. I worked in a bank a few years ago. How many years has Judy been at Kingston Technical College? What? I think the answer is here. So about me, this is Judy Brown. Judy Brown is human. โอ้โหปกติก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วนี่ลายมือ About me, my name is Judy Brown. My address is 1 Waring Road, New Malden, Surrey. I'm 19 years old and I was born on May 18, 1960. I'm a student. I'm at Kingston Technical College and I'm learning German, French, and Spanish. I started in October 1979. I speak a little German, but I want to learn more. I was in Germany, in Munich, in 1976. From July to September, I stayed with friends there. I like children very much. In my holiday, I work with children in New Malden. I start in June and I finish in September. I started working with children in 1977. I like films very much and I like classical music. I play the violin quite well. I started when I was 9. So, how many years has Judy been at Kingston Technical College? Based on here, 1979 เ
พิ่งจะเรียน 9 ปีวันเกิดวันที่9 Does Judy speak German? Yes, but not too much. I think, a little yes, German. I speak a little German, so not too much. Has she been to Germany? Yes. He stay in Munich. When was she there? In 1976. How long did she stay in Germany? For a year, I think. From July to September, so 3 months. 2 months. And how long has Judy worked with children? For 3 And how many years has Judy played with the violin or the violin? 10 So she was I started playing violin at 9. So now she's 19. She played violin for 10 years. Jay, Yes มันรู้กัน do you like your new job, Jay? No I do not What are you going to do? I'm going to work for Francis again next week if he yes yeah Yes, I'm here. Jane says she's going to work for you again. That's right. And I'm going to open another bottle of wine. Cheers. Yeah.จ้ะขอทานดี Do you like your new job, Jane? No, I don't. What are you going to do? I'm going to work for Francis again next week. Is you here? Yes, I'm here. Then she going to work for you again. That's right. And I'm going to open another bottle of wine here. Cheers.ชอบงานใหม่ของคุณไหมเจนไม่ค่ะฉันชอบเลยคุณจะทำอะไรล่ะฉันกำลังจะกลับไปทำงานให้กับปานสิอีกสัปดาห์หน้านี้แหละเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะครับอยู่ที่นี่ที่บอกว่าเจอกำลังไปทำงานกับคุณอีกถูกแล้วแล้วฉันก็จะเปิดเหล้าองุ่นอีกขวดหนึ่งไอ้โย่อะไรวะงงอ่ะ I'm going to work for Francis. ฉันจะอยู่แล้วนี่ข้ามไปเลยเหรอฉันกำลังจะกลับไปทำงานกับปานสิ What are you going to do? แล้วคุณจะทำอะไร
What are you doing this evening? I'm staying at home. What are you going to do? I'm going to work for Francis again. I'm staying with my friends this weekend. I'm going to stay with friends. What are you doing this evening? What are you going to do? Now he hasn't typed the letter. So here, let's see. I'm going to work for Francis next week. Have you worked for Francis before? Oh yes. I'm going to work in his office. He's going to make a TV film or television film. Yes, he's made a lot. I'm going to play tennis with him this afternoon. No, I haven't. But I'm good at it, so I'll win. No, but I'll win today. May I no. Have you got a job? Have you got a job? เขาถามว่าอะไรมีงานทำต้องตอบyes เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ Yes. Yes, I've got a new job. Or no, I haven't got yet. So, how long have you had your job? นานไหม10 วันเยียเลยเหรอ So you can answer. I'm working for 6 months already, or I've got a job since last March or May. มีอะไรนะเดือนมีษาถึง How long have you lived in your house? ถามว่าอยู่ในบ้านมานานยัง มา They was born. Since I was born. Have you got a car? no เลยไม่ต้องยาว How long have you had that no car? no Are you married or single? Married. อย่าน้อย How long ago did you get married? ทำไมแล้วแข่งก็ตอบแล้วว่าอันนี้ก็จบประโยคปะ That's it, okay. Already. เรียบร้อยแล้ว Just. ขึ้นจาก Letter. จดหมาย Still. ยังคง To type.
clean it Yes. ยัง Not yet. ยังไม่ To clean. ทำความสะอาด Ago. แล้ว How long? นานเท่าไหร่ Children. เด็ก From นาถึง to learn. ศึกษาเรียน Student. นักเรียน Violin. ไวโอลิน Cheers. ใช่โยก้าวร้องสีก็ได้ครีมความสะอาดเรียนมีจัดหมดเลยเงินแห่งกัน already แล้วจับเพิ่งจาก letter จดหมาย still ยังคงท้ายพิมพ์ดี yes ยัง not yet ยังไม่ ครีมทำความสะอาด ago ที่แล้ว how long นานเท่าไหร่ ใช่ student ยังใช่ student เด็กเด็กหลายคน from to จากto มาเรียนศึกษาเรียน student นักเรียนมาเรียนเชียร์ชัยโย ทำไมไม่มีน้ำอีกเหรอน้ำเอา Do นี้ you have any question? no Like cheers. คนแก่ To raise the button or the glass. Cheers. you like so much ไทยก็โอ้ยใครอยู่กับโบกิ Or other country use student pupil. Pupil word or student. But pupil used in lower grade. Like grade 1 or kindergarten. Or we also have pupil in our eyes. No question here. อะไร You want to read this? Already done. ถามถึงและบอกถึงการกระทำที่เฉยแล้วในอดีตเพื่อไม่มีการกระบวนการที่แน่นอน What have you done today? I've typed 25 letters. ถามถึงและบอกและบรรยายถึงการกระทำที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไปหรือยังไม่เสร็จสิ้น Have you typed the letter yet? Yes. I've just typed it. Yes. I've already typed it. No, I haven't typed it yet. I'm still typing it. ถามและบอกว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่างมาเป็นเวลานานเท่าไหร่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ How long have you been here? I've been here for 6 months. I've been here since November. ถามและบอกว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่างมานานเท่าไหร่ในอดีต How long were you in Germany? I was there for 3 months. ถามถึงและบรรยายถึงความตั้งใจในอนาคต What are you going to do on Friday? I'm going to stay at home. Do you have any question? No question.